بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وملائكته. ТӀаккха Сафинатун-Наджа жайнара 3 даше кхаьчча вай, шарихьо боху, Дала Ӏалаш волу иза. والركن الثاني, шолгӀа рукн. Вай хьалхарниг الإيمان بالله, цуьнах кхоччуш дуьззина кхачаме вайна къамел дина, хӀокху жайна яздинчо. Хьалхара рукн йийцина девлла вай, шолгӀа рукн юьйцу вай. أن تؤمن بملائكته, АллахӀ Делан малайкашка ахь ийман диллар. И бохург хӀун ду? Цаьрга ийман диллар бохуш дерг. أي أن تصدق مذعنا. Ахьа дог тешош и къобалдина и бакъдар ду хьуна, بأن الملائكة, малайкаш хиларца, عباد الله المكرمون, Дала шайн лерам бина долуш долу уьш, тӀаккха лайш хиларна. Мукрамун аьлла вай цигахь, Дала бина бен, лерам боцу стенхьа гучудаьккхи-кх вай и. ТӀаккха хӀара عباد الله المكرمون аьлла, исм мафӀул, мабни лил мажхӀул долуш я. Мабни аьлча хӀара исм, хӀара исм мафӀул. لا يعصون الله ما أمرهم, Дала шайга дина долчу омранна Далла Ӏеса хуьлуш дац уьш. لا يعصون الله ما, АллахӀ Далла Ӏеса ца хуьлу уьш, ما أمرهم, Дала омра дина долчу хӀуманна Ӏеса ца хуьлу уьш, ويفعلون ما يؤمرون, шайга омра деш долу хӀума, и кхочушдеш ду уьш, и кхочушдо цара. وهم уьш, малайкаш хӀун ду аьлла хаттар дича, Ӏеламнаха вахьдиллина долуш долу жоп хӀара ду: أجسام نورانية. Нуьре догӀмаш ду уьш, нуьрах Дала кхоьллина долу нуьре догӀмаш ду уьш, مبرأة, шаьш цӀандина долуш, من الكدورات الجسمانية. ДегӀ дуй, оцу вай дегӀаца долуш долу хӀуманашех дуй. ТӀаккха, масала, вай дегӀан меженаш ю. ТӀаккха вай дегӀаца жижиг ду, кхидӀа йолуш йолу хӀуманаш ю. ТӀаккха чухула йолуш йолу дуй хьуна, цатам болуш йолу хӀуманаш ю. Массо а адамийн дегӀаца долуш долу цхьа цатам болуш долчу хӀуманашха дац, не только адамийн хила дац хьаша, цуьнах цӀена ду уьш боху. قادرة على التشكل. Цхьа кеп хьаэца ницкъ кхочуш долуш. Жабраил малайк муха догӀуш хилла, Ӏалайхиссалам? Адамийн суьртахь уггар хаза куц долуш волчу Дихьятул Калби сахьаби куьцахь догӀуш хилла-кх иза. И доцу кхин форма хьалаца йиш йолуш, кхечу форманца гучудовла йиш йолуш ду-кх и малайкаш. بالغون من الكثرة, بالغون шаьш кхаьчна долуш, من الكثرة дукхаллеха, ما لا يعلمه إلا الله تعالى, АллахӀ Далла бен хуур доцучу кепара оццул дукха ду-кх уьш боху. وفي حديث الإسراء والمعراج, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Маккара Байтул-Мукъаддасе хьавалар Исра ду, цигара стигала хьалаваккха МиӀраж ду, и дуьйцучу хьадисехь, أنه قال, Делан Элчано элира аьлла ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: ثم عرج بنا إلى السماء السابعة، ثم عرج بنا إلى السماء السابعة. ВорхӀ стигала хьалаваьккхира ша боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Жабраил малайк ду-кх цуьнца хьаладолуш. فاستفتح جبريل. Жибрило ворхӀ стигала неӀ хьаеллар дехна-кх цо. «Откройте, пожалуйста», аьлла дуй. Хьаелла аьлла. Да. НеӀ тоха езаш, неӀ хьаелла езаш низам дац, гӀиллакх дуй. Уггар сийлахь верг ву шеца вуьгуш верг. فقيل: من هذا؟ Мила ву аьлла хаттар дира олучо, дечо. قال: جبريل. Жибрил ду, элира ша. Важа хоттуш дерг малайк ду. ХӀара малайкийн эла а ду. Ӏаламийн эла, элча ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала кхоьллина долчу Ӏаламехь. Малайкийн эла Жибрил ду, Ӏалайхиссалам. قيل: ومن معك؟ Мила ву хьоьца, элира. قال: محمد صلى الله عليه وسلم. قيل: وقد بعث إليه. Иштта валаве аьлла, ваийтина ву иза аьлла. Дала элча вина а волуш. Йо, иштта кхуза валаве аьлла, ваийтина ву иза аьлла. قال: قد بعث إليه. Иштта и валаве аьлла, цуьнга, и валаве аьлла даийтина ду ша боху маьӀна ду-кх цуьнан иза. ففتح لنا, тхуна неӀ хьайиллира боху, шена Жабрилна, Ӏалайхиссалам. فإذا أنا بإبراهيم, тӀаккха оцу ворхӀ стигалахьа ша пайхамарна тӀаьххьарчу тӀенисвелла ма ву цига, ИбрахӀим пайхамар ву-кх, Ӏалайхиссалам. مسندا ظهره إلى البيت المعمور, шен букъ иштта дӀатаьӀийна болуш, тӀаккха Байтул-Маъмур дуй, ворхӀ стигалахь долуш долу, вай хьаьжцӀа дац? Цунна тӀехула ду боху. Малайкийн стигалахь долу церан хьаьжцӀа ду иза. ТӀаккха, وإذا هو يدخله كل يوم، وإذا هو, и иштта а долуш гира шена боху цо и Байтул-Маъмур дуй, يدخله كل يوم, хӀора дийнахь оцу ворхӀ стигалахь долуш долчу Байтул-Маъмур чу, оцу хӀусаме чу, 70 000 ملك, 70 000 малик чу доьдура, لا يعودون إليه. И маликаш дуй, чу чуьра ара а довла, юханехьа чу чу ца доьлху боху. Вай лелаш оцу белхан. Дала и кхоьллина йолуш хилла мел хан дӀаяьлла. Просто хӀокхехь вай дуьйцуш дерг цхьа кӀеззиг количество, малайкийн цхьа кӀеззиг количество, цхьа кӀеззиг дагардалар ду, Делан Элчано хьадуьйцу, Ӏалайхиссалату вассалам, кхидӀа долу малайкаша, и хӀорш а вайга са ялур долуш дац. Оцу Байтул-Маъмур чу дахана долуш долу, и кхоьллинчхьана чу дахана долуш долу малайкаш дуй, вай хьекъал тӀехуьур долуш хӀума дац, оццул дукха ду уьш. КхидӀа долу малайкаш, ворхӀ стигалахь, ворхӀ лаьттахь, Делан Ӏаламехь лелаш долуш долу малайкаш, мел дукха ду уьш дуй? Ткъа ойла тӀаккха: «إن الله وملائكته يصلون على النبي», аьлча. АллахӀ Дела а, цуьнан малайкаш а элчанна салават дуьллуш ду аьлча, мел онда эскар ду Делан элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, салават дуьллуш. Ма йоккха сийлалла, ма онда дозалла ду Дала пайхамаре кхачийнарг, Ӏалайхиссалату вассалам. والمذكور منهم في الكتاب العزيز, оцу малайкашех сийлахь долчу Къуръан чу хьахийнарг Жибрил ду, ва Микаил ду, ва Микаил ду, ва Малик ду, ва Ракъибун ва Ӏатид ду. Вай аьтту аьрру агӀор долуш долу хӀора малайк Ракъиб Ӏатид, Ракъиб Ӏатид. Ракъиб Ӏатид, Ракъиб Ӏатид. ХӀа. Ва малакул мавт ду, са оьцуш долу, ва аӀвану, цуьнан гӀоьнчий, фи къавлихи таӀала: «توفته رسلنا». Аха, аьтту агӀор долчун Ракъиб Ӏатид олу, аьрру агӀор долчух олуш ду иштта. Ва Ракъибун ва Ӏатид. Иштта дайна-кх суна. Ва Ракъибун ва Ӏатид. ХӀинца дарс тӀехь ма деллина хьовсур ду шуна вай. وملك الموت وأعوانه توفته وإذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا. Шен геланчаш церан са хьаоьцу боху Дала. Са хьаэцар хӀун ду? Кхалхор дуй? Иматат дуй? ХӀо меттехь АллахӀ Дала са эцар малайкашка диллина. على طريقة المجاز. على طريقة السببية олу цунах. То есть са эцарна Дала бахьана дина оцу малайкашца. ТӀаккха са оьцуш верг мила ву, на самом деле, кхалхош верг мила ву? АллахӀ ву, Ӏазза ва Джалла. Цундела Делан пурбанца ду бохуш долу маьӀна ду кхузахь. Делан пурбанца цара са оьцу бохург ду иза. То есть бахьана ду хӀокхара лелош дерг, кхалхош верг, денвеш верг, тӀаккха АллахӀ ву, Джалла Джалалуху. ТӀаккха: «وخزنة الجنة، وخزنة الجنة، وخزنة النار، وخزنة الجنة، وخزنة النار». Ялсамани тӀехӀиттина долуш долу малайкаш, жоьжахатин тӀехӀиттина долуш долу малайкаш ду, وفي الأحاديث, хьадисашкахь, المنكر والنكير ду. وإسرافيل ду, хьадисашкахь деана хилла долу. Метта лахара цхьа хаза хьадис доьшу вай. كما أخرجه الترمذي, оцу Мункар, Накир хьокъехь, каш чохь барт хоттуш долуш долу ши малайк дуй, царах лаьцна имам Тирмизичо далийна долуш долу хьадис ду хӀара, وحسنه, цуьнан бух хьасан бу, сахьихь долу хьадис дӀадаьллачул лахара даржехь долуш дерг ду иза, хьасан. Ну, достоверный ду иза. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال, Абу ХӀурайратах дийцина долуш долу хьадис ду хӀара, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано элира аьлла: «إذا قبر الميت», каш чу вахьа виллича велларг. أو قال, элира цо, «أحدكم», «إذا قبر أحدكم», я элира цо. Шух цхьаъ каш чу вахьа виллича аьлла цо, я цхьаъ, то есть велларг каш чу вахьа виллича аьлла. «أتاه ملكان أسودان أزرقان». Шиъ малайк догӀу, Ӏаьржа а долуш, أزرقان. ТӀаккха шайн бӀаьргаш, масала, сийна долуш эр ду-кх вай. يقال لأحدهما، يقال لأحدهما, тӀаккха хӀара أزرقان аьлча полностью дегӀан сифат хила тарло. ХӀа? ХӀа. يقال, ну, иштта Ӏаьржа а долуш, أسودان أزرقان, азракъ, бӀаьргаш сийна къаьрзина болуш дуй. يقال لأحدهما, цаьршиннах цхьанна шимма малайка المنكر олу, وللآخر النكير олу, فيقولان, цаьршимма эр ду тӀаккха: ما كنت تقول, хьо хӀун олуш вара, эр ду. في هذا الرجل, хӀокху къонахчун хьокъехь. هذا бохуш дерг исм ишарат ду-кх вай Ӏарб маттахь. هذا. Шен хьакъикъатехь, шен аслунгахь, шен корнехь هذا хӀара, хӀара хьенех, хӀара минех аьлла. Цхьа гуш волчунна аьлла ца деза иза. Значит, хӀокхо хӀун гойту вайна? ماذا تقول في هذا الرجل аьлла, Делан элчан сурт дуй, и дӀагойтур долуш ду цигахь. Иштта дайна суна Ӏелам нах олуш. فيقول, цо эр ду тӀаккха, ما كان يقول, дуьнен чохь ша олуш дерг эр ду цо, هو عبد الله ورسوله, АллахӀ Делан лай ву, цуьнан элча ву иза аьлла. أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله эр ду цо. Ши шахӀадат далур ду цо. فيقولان, оцу Мункар-Накир шина малайко эр ду, قد كنا نعلم أنك تقول هذا, тхо-м хууш дара. Баккъалла хьо и олуш вуй, и хьо олуш хилий. ثم يفسح له في قبره, тӀаккха цуьнан каш чохь цунна шорто йийр ю, 70 ذراعا في 70. 70 дол барамехь, 70 на 70 эр ду-кх вай, массо а агӀора 70 дол барамехь, шордийр ду цуьнан каш тӀаккха. ХӀинца вай и готта лахьтича вуьлу-кх вай иза. Вай дуьненан Ӏаламанна тахана долуш долчу вай дуьненан Ӏаламехь, дуьненан дахарехь, готта меттиг ю-кх и вай дахарехь. А каш чохь долуш долу дахар الحياة البرزخية. И кхин Ӏалам ма ду. Цигахь кхин низам ду. Вайчуьнца сравнить дан йиш йолуш дац и. Ва вон, а телескоп, уггар крутойниг хьажа-хьажа. Каш чохь верг цхьа а ма деш гуш ма вац, гур ма вац. Иза и лахьта карор ма ду хьуна. Лахьта хьа а аьхкина. Юха каш шорделлий те кхунна хьажа волавелчий, цхьа а ма карор ма дац. ГӀайбият шу уьш. Къайлаха долуш долу хӀуманаш ду уьш. Иймане вай хьашт долуш. Цунах тешар, Дала мукъ лахь вай теша а теша, иштта жоп Дала мукъ лахь вай лур ду. Иштта хаза шорто а йийр ю, 70 на 70. ثم ينور له فيه, тӀаккха и каш дуй, цунна нуьре дийр ду тӀаккха, сел доккхур ду иза. Кхечу хьадисашкахь ялсамани чуьра хьожа а чу хоьцур ю аьлла-кх цуьнан. Кхечу хьадисашкахь ма цо бӀаьрг дӀахьажбала гена барамехь, 70 дол хила цхьа гена барамехь, до того чӀогӀа каш шортадийр ду аьлла цуьнан. ثم يقال له, тӀаккха цуьнга эр ду: نم, نم, дӀавижа хьо. فيقول, тӀаккха цо эр ду: أرجع إلى أهلي فأخبرهم, шен доьзал боцче дӀа а гӀой, цаьрга дийций ша хӀара шегахь долуш долу хьал. فيقولان: نم كنومة العروس. ДӀавижа хьо. ТӀаккха Ӏарус, дӀадижина хила долуш долу нускал дӀа муха дижа? الذي لا يوقظه إلا أحب أهله إليه. Шен доьзалаха шена уггар дукхавезачо бен ша сама воккхур вац, цо ша самаваккхаре сатуьйсуш Ӏаш, наб кхеттарг санна паргӀат синтеме хаза дӀавижа хьо эр ду боху. حتى يبعثه الله من مضجعه ذلك. Дала оцу шен меттера хьалагӀаттаваллалц, то есть къематде деана. Гой шуна, хӀокхо хӀун гойту? ХӀара боху болуш цӀена хьадис ма ду хӀара имам Тирмизичо далийна. Стаг веллачул тӀаьхьа цуьнан дегӀ далар дегӀа чуьра са хьакъастар боху маьӀна ма дуй. Са цкъа а ледош дац цул тӀаьхьа. Дала дийна дахар долуш ду иза. Малайко деш цуьнга къамел ду. ТӀаккха цо луш жоп а ду. ТӀаккха дӀо цӀа гӀой дӀадийций ша боху цо. Ша цига валлар ву аьлла хеташ вуй. Хеташ дуй шу? Беллачул тӀаьхьа дӀадолий, царна цхьана хӀума ца хезий, царна хӀума хаалуш даций бохуш деррига иза гӀийла дош лерина иза. جماهير علماء المسلمين وأهل السنة. Дукхах болуш болчу Ӏелам-наха велла хилла волуш волу стаг, тӀаккха дуккха а далилаш ду церан. Къуръан чуьра, суннатера, Ӏелам-наха бинчу дуккха а белхашкара, дукхах болчу Ӏелам-наха кхелхинарг, и дӀакхелхинарг бусулба валахь, керста валахь, цунна шена тӀевеанарг вевзаш хилар, хаалуш хилар, хезаш хилар, иштта сецна лаьтташ ду иза. وإن كان منافقا, мунафикъ валахь иза. قال: سمعت الناس يقولون، فقلت مثله. Ахь хӀун олу хӀокхунна хьокъехь аьлча, вай Делан Элчанна хьокъехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо эр ду бо, наха иштта ву олуш хезира шена и. Цара бохург бохург ша, шена цхьа а мила ву бохург ду иза. Наха олург олург ша. لا أدري, ца хаьа шена и мила ву боху. فيقولان, тӀаккха эр ду цу шина малайко: قد كنا نعلم أنك تقول ذلك, тхо-м хууш хьан дара хьо и олуш хилий. فيقال للأرض, лаьтте омра до: التئمي عليه, тӀелатта цунна олий дуй, тӀетӀаӀовдуш ву иза. فتلتئم عليه فتختلف فيه أضلاعه. ТӀаккха цуьнан пӀендарш чучухур ду тӀаккха боху, оцу латто чӀогӀа тӀетӀаӀовдина иза дехьара, сехьара. فلا يزال فيها, иштта чу чохь вуьсур ву иза, معذبا, шена Ӏазап деш долуш, حتى يبعثه الله من مضجعه ذلك, АллахӀ Дала оцу шен меттера хьалагӀаттаваллалц. والركن الثالث, кхоалгӀа рукна, أن تؤمن بكتبه, Делан жайнашка ахь ийман диллар. И бохург ду, أي أن تصدق مذعنا, ахьа хьайн дагца бакъдар ду, дагца къобалдар ду. ИзӀан бохург ду, и хӀун дакъа деза, изӀан الباطني олу цунах. الإيمان الباطني، الإذعان الباطني، التسليم القلبي مع الرضا التام. Кхоччуш дуьззина дог реза а долуш тешар боху маьӀна ду цуьнан. بأن كتب الله تعالى, лекха волчу АллахӀ Делан жайнаш хиларца, كلامه سبحانه, Делан калам ду иза, Делан къамел ду иза. والمعلوم لنا, вайна оцу Делан каламах девзаш деррига, вала منها, оцу кутубашха, вайна девзаш деррига, في الكتاب العزيز, сийлахь долуш долчу Къуръан чохь, أربعة, диъ ду, الزبور ду, المنزل على سيدنا داود, вай эла волчу Дауд пайхамарна тӀедоссийна долу, والتوراة ду, المنزل على سيدنا موسى тӀедоссийна долу. ТӀаккха тӀедоссийна долу ма аьлла уже элчанаш буй хаьа вайна уьш. والإنجيل ду, المنزل على سيدنا عيسى пайхамарна тӀедоссийна долу. والقرآن ду, المنزل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم, вай эла волчу Мухьаммадана тӀедоссийна. وعلى سائر الأنبياء والمرسلين أفضل الصلاة والسلام, кхидӀа бисина болуш пайхамаршна тӀедиссинарг, وصحف إبراهيم وموسى عليه السلام, Мусага, ИбрахӀиме, وصحف إبراهيم وموسى аьлларг дуй вай? وصحف إبراهيم وموسى. Сухьуфаш дуй, цаьрга диссина хила долуш долу тептарш ду уьш. ТӀаккха, وما جاء به القرآن العظيم من الشرائع. وما جاء به القرآن العظيم من الشرائع. Къуръано деана хила долуш долу сийлахь шариӀаташ дуй. ناسخ لجميع ما سبقه. Къуръанал хьалха деана хила долуш долу массо а шариӀаташа, церан хьукма насх дина дӀадоккхуш ду хьуна боху. Вай шариӀатан противоречить деш долу хӀума дуй, дӀадахана шариӀаташкахь хила долу. Иза цуьнца Ӏамал еш дац, и къобал деш дац. Насх дина ду, цхьадерш дӀадаьхна ду. Цхьадерш бохург ду, шариӀата общема насх дина дӀадаьккхина ду. Ӏакъидата массерий цхьаъ ду, тешар, ийман, ийман арканаш. ولا ينسخه شيء بعده. ТӀаккха Къуръано деанарг дуй, и цхьанний хӀумано цул тӀаьхьа насх дина дӀадоккхур долуш дац хьуна, цуьнан хьукм дӀадоккхур долуш дац бохург ду иза. إلى قيام الساعة, къематде даллалц. كما قال العلامة إبراهيم اللقاني, къоф тӀера ташдид дӀадаккхар гӀулле ду аьлла, ИбрахӀим ал-Лакъаничо, في جوهرة التوحيد, جوهرة التوحيد Ӏакъидат назми, иза цхьана буьйсанна яздина боху цо иза. 144 байт. Къиссат ду цигахь Делан Элча гӀенах гина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Имам Малик мазхӀабехь воккха имам хилла иза хӀара. Ахьлу сунна ал-ашаӀира, церан Ӏакъидат билгалдеш яздина ду хӀара. وخص خير الخلق أن قد تمما به الجميع ربنا وعمما بعثته فشرعه لا ينسخ بغيره حتى الزمان ينسخ، ونسخه لشرع غيره وقع حتما أذل الله من له منع. وخص خير الخلق, Делан халкъалахь уггар сийлахь верг, дика верг хьакъастийна хьуна АллахӀ Дала, أن قد تمم, تمم, алифул итлакъ ду цигахь, أن تمم ду, фиӀл мади, تمم. И назми, и шайн дӀанисъеш, алиф ду, алифул итлакъ олу цара цунах. Дала цуьнца рисалат хатм дина, нубувват рисалат хатм дина, кхочушдина, цул тӀаьхьа кхин пайхамар вогӀур воцуш. به الجميع, оцу уггар дика волчунца, хайрул халкъ волчунца Дала кхочушдина рисалат. وعمم بعثته, Дала и элчан вайтар Ӏамматан массо а халкъе, массо а нахе дина. Хьалхалера пайхамарш санна къаьмнашка ца бохкуьйтуш шай-шай. Дала Ӏаламе, массо а жинашка, массо а адамашка вайтина. فشرعه لا ينسخ. И Делан элчан шариӀат дуй, и дӀадоккхур долуш дац хьуна, цунна насх дийр долуш дац. بغيره, кхечу шариӀатца, хӀунда аьлча кхин цхьа а пайхамарш, элча вогӀур волуш ца хилча, шариӀат ма дац кхин догӀур долуш. حتى الزمان ينسخ. Зама дӀаяллалц дуй? Къематде даллалц вай элчан шариӀат цхьаммо дац дӀадоккхур долуш дац хьуна. ونسخه. ТӀаккха вай элчан шариӀат дуй? خير الخلق волу. لشرع غيره وقع. Кхечу шариӀатан цо насх дина хьуна, кхечу шариӀатан хьукам дуй, дӀадаьккхина хьуна цо. حتما, шеко йоцуш, якъинан. أذل الله من له منع. Дала сийсазвойла боху, من иза له منع. Делан элчан шариӀато цул хьалха хилла долуш долу шариӀаташ дуй, насху ца дина бохуш верг яхӀудаш бу кхо буьйцурш. ХӀунда аьлча цара шайн шариӀатан насх дина дац боху цара. والركن الرابع, доьалгӀа рукна, أن تؤمن, ахь ийман диллар ду, برسله صلى الله عليه وسلم, صلى الله عليه وسلم, Деле салават-салам маршалла хуьлда царна, Делан элчанашка ахь ийман диллар. И бохург ду, أن تصدق مذعنا, ахь дог тешийна бакъдар ду, بأن رسل الله تعالى, Делан геланчаш, элчанаш, صادقون, уьш бакъ бу, فيما أخبروا, فيما, оцуьнгахь, أخبروا به, шаьш оцуьнца хьадийцина долчу хӀумангахь, عن الله, АллахӀ Делера. Делера цара хьадийцина долуш долчу хӀумангахь, уьш бакъ бу аьлла дог тешадар. محفوظون في ظواهرهم وبواطنهم. ТӀехленашкахь, чухленашкахь Дала ларбина бу уьш. من فعل منهي عنه. Дала ца магийна долуш долу, ма де аьлла долуш долу хӀума дарах, церан дегӀан меженаш, бӀаьргаш, тӀаккха куьйгаш, когаш, лергаш, захир йолуш йолу меженаш, гуш йолуш йолу меженаш, уьш къа лато йиш йолуш дац. Карахат долуш долу хӀума, нежелательно долуш долу хӀума дан йиш йолуш дац. Цул нежелательно дацахь, тӀаккха дича дезох дерг ду, дича дезох дерг дуй, иза-м дуьтур дац цара. И дитар, масала, духьа ламаз дуй, иза дича дезох ду аьлла, ахь и ца дичи, хьуна карахат дац. خلاف الأولى ду, авла дерг ду, гӀолех дерг ду, дезох дерг ду и духьа ламаз. Ахь и ца дар, цунна дуьхьал дерг ду-кх дуй. Вот и خلاف الأولى дуй, дезниг Ӏаддитар дац, иза а ца эга цаьргара. Карахат-м дуьйцучохь дац, нежелательно долуш долу хӀума. ТӀаккха вайна хӀун хаьа, пайхамарш деш хилла долуш долу хӀума, цара еш йолу Ӏамал, я важиб йолуш, я тӀаккха мандуб долуш. Важиб, мандуб. Ши хьукм ду боху пайхамаршин Ӏамалий цуьнгахь. Или обязательно долуш, или мандуб долуш, суннат долуш, мел болуш дича. Даже мубахь дерг дуй вай, дича мелий а боцуш, кхаъ доцуш. Пайхамаршна иза, церан нийят чӀогӀа ма дуй, иза а церан хьокъехь мандуб долуш нислуш ду боху. Вай хьокъехь мубахь дерг а, пайхамаршна хьокъехь мандуб долуш нислуш ду иза. وتقدم بيان معنى الرسول والنبي والفرق بينهما. Вай дийцира боху, элча мила ву дийцира, пайхамар мила ву дийцира, цаьршинна юкъахь шо башхо, разница ю дийцира, элча мила ву аьлча, иза Дала адамашха божарех хаьржинарг ву иза, жинашха а хила йиш йолуш вац иза, зударшха а хила йиш йолуш вац иза, лай а хила йиш йолуш вац и, оьзда маьршачарех ву иза, шен да-нана, тӀаккха бух ирча болуш, вон болуш хила йиш йолуш вац иза, бух шен сий долчера, уггар тоьллачера да-нана а долуш хила везаш ву иза. ТӀаккха шариӀат Делера шега, Дала шега вахьйу доссийнарг ву иза, шариӀат Дала шега доссадахь, дӀакхайкхаде аьлла, тӀаккха элча ву иза, шариӀат дӀакхайкхаде аьлла ца доссадахь, пайхамар хуьлу иза тӀаккха. ТӀаккха хӀора элча пайхамар ву аьлла, كل رسول نبي. ХӀора элча пайхамар ву, хӀунда аьлча пайхамар хуьлуш ву цунах дуьххьара, тӀаккха элча хуьлу цунах. Пайхамар Дала шега вахьйу, хаам боссош верг ву иза, а элча и хаам боссийна ца Ӏаш, шега досса, цуьнан жайна досса а дан а тарло АллахӀ Дала. ДӀакхачаде аьлла, вот послание, посланник, послание, геланча ву иза. И ю цаьршинна юкъахь йолу разница, кхетта кху цунах. ТӀаккха والتعبير برسله, رسله алар, элчанаш алар, هو ما في رواية الصحيحين, Бухари, Муслим къамелехь, риваятехь, цаьршимма баланчу некъехь деанарг ду. وجاء عند الإمام أحمد وغيره, имам Ахьмад и воцчун кхечунна риваятехь, بلفظ, хӀокху дашца деана: الإيمان أن تؤمن بالله, вай дийцина долуш хьадис дара, أن تؤمن بالله, АллахӀ ТӀаккха Делаца ахь ийман диллар, واليوم الآخر، والملائكة, и тӀехьа теттина, والكتاب، والنبيين аьлла, رسله ца олуш, والنبيين аьлла. А والنبيين, пайхамаршка ахь ийман диллар аьлча, а мичахь бу элчанаш аьлла хаттар кхолладан ма тарло тӀаккха. قال الحافظ ابن حجر, Ибн Хьаджар вуй, الحافظ العسقلاني, цо аьлла: والتعبير بالنبيين аьлла, пророки, цаьрга ахь ийман диллар аьлла, алар, يشمل الرسل, цо элчанаш чулоцуш боху, цу юкъе элчанаш юкъа боху. من غير عكس, наоборот там дац и боху. Элчанаш аьлчи, пайхамарш цу юкъе хьахийнарш ца хуьлу тӀаккха. А пайхамарш аьлчи, элчанаш ша цигахь лууш берш хуьлу тӀаккха. أي باعتبار ما قدمنا من أن النبي أعم من الرسول. Муьлххачу хӀуманна тергабина къамел ду хӀара. Пайхамар хьахийча элча юкъа вогӀу, элча хьахийча цигахь пайхамар юкъа ца вогӀу бохуш дерриг а. نبي أعم, цо, тӀаккха цуьнан дакъош алсам ду. Расул особое значение ю, цуьнан дакъош кӀеззиг ду. Наби, и цхьа шуьйра маьӀненгахь ду, общий. ХӀунда аьлча наби, иза шега шариӀат дӀакхайкхаде аьлла омра динехь, ца динехь, шинна юкъахь пайхамар ма вуй. А элча мила ву? ДӀакхайкхаде аьлла, шариӀат халкъе дӀакхайкхаде аьлла, шега омра дина элча ву. وقال قبله, цул хьалхо аьллера боху Ибн Хьаджарс: وكل من السياقين في القرآن في البقرة. Къуръан чохь еана хилла йолуш ши предложение. أي وهما قوله تعالى, Дела, и ши, Делан дош ду иза, и ши предложение, и ши сиякъ. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين аьлла кхузахь. والنبيين, пайхамарш аьлла. وقوله تعالى: آمن الرسول بما أنزل من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، ورسله аьлла кхузахь. Дехьа, тӀаккха Делаца, къематдийне, малайкашка, Дала доссийна дош долу жайнашка, пайхамаршка ийман диллар аьлла. Бакъарат чохь ду-кх и шиъ. ШолгӀа, آمن الرسول, Бакъарат чаккхенгахь хӀун аьлла? ТӀаккха: كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله аьлла кхузахь. Элчанаш аьлла, дехьа пайхамарш аьлла. ТӀаккха: فيجب الإيمان بالنبيين كما يجب, тӀаккха, بالرسل. Пайхамаршка ийман дилла тера, элчанашка ийман дилла деза. فيكون في الروايات, риваяташкахь дуй ду, хьадисехь деана долуш долу, цхьана пайхамаршка ийман дилла аьлла деана дарий, вукхана элчанашка ийман дилла деана дарий, кхузахьа Къуръан аятехь санна хуьлу. То есть пайхамаршка ийман дилла деза, массо а элчанашка ийман дилла деза. كالكتاب العزيز, Къуръан чохь санна хуьлу иза. تنويع في الخطاب. تنويع في الخطاب. Разновидность обращения боху дуй. Цкъа иштта олуш, тӀаккха вуьшта олуш. تارة بذكر الأعم, аӀам дерг хьахдарца, наби ву аӀам верг, цуьнан дакъош дуккхахь ду. Цу чу по-любому, тӀаккха цхьа элча ма вац пайхамар волуш бен. Кхетий вай? ТӀаккха элча верг воцург ю, воьцург. وتارة بذكر الأخص. Особый дерг ду, ахас дерг дуй, цхьа маьӀна бен шегахь ца долуш дерг. То есть, цхьа маьӀна бохург ду, именно къаьстина элчаналла шайга Дала доса а доссийна, халкъе дӀакхачаде аьлларш бу уьш, ахас дерг, особый шегахь маьӀна дерг дуй. Иза хьахдо боху, значит, это تنويع, разновидность в обращении боху хуьлу цунах тӀаккха. ХӀара хӀун ала гӀерта шу? Цхьана аятехь пайхамаршка ийман дилла аьлча, это не значит, элчанашка ийман дилла дезаш дац боху. Пайхамарш хьахийний, элчанаш ю боху цигахь. Кхетий хьо? Элчанаш прямой сий хьахийча, уьш хьала вахьа тӀаккха болуш ма буй боху. ХӀунда аьлча цхьа элча ца волуш, ша пайхамар волуш бен. То же самое, оцу шина хьадисехь деанарг дарий ахь, أن تؤمن بالله бохуш. Цигахь цхьана хьадисехь пайхамарш ма хьахийна, пайхамаршка ийман дилар аьлла. ТӀаккха элчанаш юкъа боху бохург ду иза. Пайхамаршка ийман дилла деза, массо а элчане ийман дилла деза бохург ду иза. قال الحافظ ابن حجر аьлла: ودل الإجمال في الملائكة والكتب والرسل. Оцу малайкашкахь, жайнашкахь, элчанашкахь иджмалан аларо тӀе нисво, иджмал бохург ду, определить ца бина-кх уьш, хӀоккхул бу количество, хӀара и ву аьлла. على الاكتفاء, кхачам беш хиларна тӀе нисво цо, بذلك, оцу иджмалаца, оцу неопределённости, маса ву уьш, мел ву иза именно аьлла. في الإيمان بهم من غير تفصيل. ТӀаккха муджмалан Дала хьааьлларг, общем Дала хьааьлларг дуй, уьш билгал ца беш. Цигахьа общий Дела Далла хаар барамехь пайхамарш бу, Далла хаар барамехь цуьнан элчанаш бу. Цаьрга ийман дилла ас аьлла. И алар кхачаме ду хьуна боху, хӀунда аьлча Дала хьуна уьш билгал бина ца хилча, хьуна тӀехь ма дац уьш. Хьан муха бевзар бу хьуна уьш, билгал бина ца хилча? إلا من ثبت تسميته فيجب الإيمان به على التعيين. إلا من ثبت, ша сецна воцург, تسميته, шен цӀе яккхар. Къуръан чохь 25 ву хьахвина. فيجب, тӀаккха ваджиб ду, الإيمان به, цуьнга детально шен цӀарца цуьнга ийман дилар ваджиб хуьлу. ЦӀарца билгал веза верг вуй, билгал веза верг вуй, цӀарца цуьнах, и боху ду, муджмал боху ду иза. غير معين، غير مبين, билгал веза верг ву и, муджмал боху ду и, мубхам, неопределённый. А муфассал, шен цӀарца билгал винарг ву. Дала цӀарца билгал винчуьнга цӀарца ийман дилар ваджиб ду вайн. على التعيين боху, определённо именно и. Кхеташ ду кхойцина. والمذكور من الرسل في القرآن الكريم, Къуръан чу хьахийначарех, элчанашха, 25, 25 ву. نظمهم العلامة المرزوقي المالكي, тӀаккха воккхачу Ӏелимстага имам Марзукъичо, Малик мазхӀабехь волу, في عقيدة العوام олуш гӀарадаьлла жай ду. عقيدة العوام, юкъарчу нахана дина первоначально Ӏамо дезаш долу хӀуманаш дуй дуьйцуш. فقال, цо аьлла: هم آدم إدريس نوح آدم, آدم боху цо. Кхузахь غير منصرف деш, танвин тоха йиш йоцург, и لضرورة الشعر олу цара хӀокху. Назман необходимости, вазни, и дӀанисъеш, тоьхна цхьадолу танвинаш ду кхузахь. Как, ну, грамматически нахьву Ӏилмангахь вай цигахь тоха йиш йолуш доцуш долу. هم آدم إدريس نوح هود مع صالح وإبراهيم كل متبع. آدم, Идрис, Нухь, ХӀуд, Салихь, ИбрахӀим. Первый байтахь ялх хьахвина, كل متبع. ХӀора шена, тӀаккха, тӀаьхьа вуш ву. ЛутӀ ворхӀалгӀаниг, وإسماعيل إسحاق, исс ву, كذا, иштта, يعقوب يوسف وأيوب احتذا. ТӀаьхьа везий бо. ТӀаккха 12 хуьлу уьш. شعيب هارون وموسى واليسع ذو الكفل داود سليمان اتبع. ТӀаккха إلياس يونس زكريا يحيى عيسى وطه خاتم دع غيا. ТӀаха, вай пайхамарах, ТӀаха аьлла. Цуьнан цӀераш цхьа цӀе ю иза. Хатам мо иза, массарна мухӀар тухуш веана. دع غيا, телар Ӏадитлахь боху, уьш 25 ву Къуръан чохь билгалваьккхина хьахийна. والنبوة, пайхамаралла. ХӀинца цара хӀун ала вал? Пайхамаралла къахьоьгуш приобрести дан йиш йолуш дуй вилаят авлияал санна. Пайхамаралла فضل من الله تعالى. Делера дика ду иза, АллахӀ Дала деш дика ду и луш. Шегара дика ду иза. آتاها من شاء من عباده. Шен луъучу, шен лаьшха, шен луъучу верг харжа а хаьржина, цунна Дала луш ду иза. وليست أمرا, иштта боху бац хьуна иза, يكتسب العبد, Ӏабдо къахьоьгий, بعمل أسباب مخصوصة, цхьа къаьстина определённый белхаш, бахьанаш леладой. كالخلوة санна, халват хуу иза. Ӏамал еш, وكثرة العبادة, масала, дуккха Ӏибадат деш, وأكل الحلال, хьанал йолуш яа муьуш. Иза авлияал иштта даржехь, Делан дуьхьа къахьегчарна и дарж кхочур ду. Пайхамаралле дарж дуй, къахьегарца ахь Ӏамал ярца, и кхачалуш хиллехьара, цу дарже ма дукха пайхамарш хир бара. И иштта хила йиш йолуш дац и. فضل من الله, Делера дика ду и Дала деш. قال الإمام إبراهيم اللقانيчо аьлла, في جوهرة التوحيد олучу шен Ӏакъида жайнахь: ولم تكن نبوة مكتسبة, пайхамаралла дацара къахьегарца хуьлуш хьакхочуш. ولو رقى في الخير أعلى عقبة, дика Ӏамал ярехь уггар лакхарчу бараме и мел чӀогӀа кхачахь а, Ӏамал ярца пайхамаралла бохуш долу хӀума кхочур дац хьуна. بل بعض ذاك فضل الله يؤتيه لمن, Делера дика ду-кх и Дала лууш, шен луучунна, يشاء جل الله واهب المنن, ниӀматаш, диканаш деш хила волуш волчу АллахӀа деш дика ду хьуна боху иза, пайхамаралла дуй иза. ونؤمن بأن الله تعالى, вай дог тешадо, АллахӀ Дела хиларца, أيد رسله بالمعجزات, шен элчанаш чӀагӀбина муӀжизаташца. وهي, муӀжизат бохург ду. أمور, белхаш бу уьш, خارقة للعادة, Ӏадат дохош. Цхьадолу хӀуманаш Ӏадатехь невозможный хуьлу. Хьекъал хьукмангахь возможный хуьлу уьш. Главное, хьекъал хьукмангахь невозможный ца хилчхьана. Хьекъал хьукмангахь, масала, дважды два четыре хилар ваджиб дуй? Дважды два пять хилар невозможно ду хьекъал хьукманца. Дважды два три хилар невозможно ду, абсурдно ду хьекъал хьукманца. Ӏадат хьукм хӀун ду? Ӏадатехьа, масала, вай яа миъча дуза а дуза, хи мелча хьагал дӀа а йолу. ТӀаккха Ӏадатехьа тӀе хӀума йоцчу вай дохло, Ӏадатехьа тӀе хӀума ца йоцчу вай шелло. Ӏадатехьа вай Москва доьлхуш кеман чу а хууш доьлху. Но кеман чу а ца хууша, Москва вахалур варий те машен тӀехь а воцуш, кеман тӀехь а воцуш, стигала хӀаваэхула? ХӀунда вахалур вац? ХӀаваэхула хӀунда вахалур вац? Хьекъало тӀе ца дуьтуш хӀума ду? Хьекъало абсурд лорий? Вот. خارق للعادة, Ӏадат дохош. И бохург ду иза, Ӏадат дохош. Хи тӀехула дӀавахалур вуй? Адамийн Ӏадатехь вахалур вац. Ӏадат дохийча, карамат некъаца вахалур ву. Сахьабаш ма бахана цхьаберш хи тӀехула дӀа. Эвлаяийн сецна карамат ма ю иза. Кхетий вай? Но и хи тӀехула дӀавахар адамийн Ӏадатехь дац иза, адамийн Ӏадат дохош хӀума ду иза. Это непривычное, необычное явление ю иза. Но хьекъале хотта вай. Хьекъало невозможным лорий и? Дважды два три санна, дважды два пять санна лорий цо и? Ца лора. Масала, жима йолуш йолу хӀума, йоккха йолуш йолу хӀума, масала, йоккха буьрка ю. И ша ма-ярре, жимачу механ Ӏуьргахула ма хӀума тоьгуш йолу жима маха буй, чу-чухула чекхъяккхалур ю и ша ма-ярре. لا عقلا, Ӏадатан однозначно хаьа вайна яккхалур йоций. Привычно, обычное явление ма яций. ТӀаккха необычное явление ца даже яккхалур йолуш яций оцу размерехь. Невозможно хӀума ду иза. ХӀунда аьлча ахь хьекъало тӀе ма ца дуьту. Примерно представь дой ахь, окху йоккха йолуш буьрка ю, а маха бу жима Ӏуьрг долуш. И йоккха буьрка оцу шен размерехь, ша шен йоккхаллица оцу жимачу механ Ӏуьрг чухула чекхъяккхалур ю и? Яккхалур яц дерах. Яккхалур ю и йоккха йолуш йолу буьрка жима а йина, я и механ Ӏуьрг доккха а дина, и буьрка чекхъяллал. И хьекъал хьукм ду. Масала, тӀаккха Ӏадатехьа вайна, примерно, столица Москва, американский Калифорния, Берлин, Германия, столица, уьш мичахь хаьа кхойн примерно, хьа а дуьйцу. Но точно Москва санна, кхин Москва Ӏадатехь хилар, Ӏадатехь, эр ду вай. Ӏадатехь невозможно ду-кх дуй. Но хьекъал хьукманца, хьекъало невозможно лорий, и санна йолуш Москва цхьана кхечанхьа хилар. Цхьа дера ца лор. Обычный хьекъал хьукманца хила тарлуш хӀума ду-кх. Вашингтон хьалоцу вай, Абу Мухьаммад, хьурматан. Вашингтонна шен куц-кеп долуш кхечанхьа яц-кх, яц и адамийн Ӏадатехь. Но хьекъале хотта вай. Хьекъале хотта вай. Иштта Вашингтон цхьана хилар допускать дой а, вай до дерг. Цхьа проблема яц. Допустим хӀума ду-кх хьекъал хьукманца. Цундела и хьекъал постановлениеш, нормы, разумные, хьекъал ахькамаш кхоъ доьллира-кх вай. Ваджиб, мустахьил, мумкин. Мумкин ала, джаиз ала йиш ю. Хьекъал хьукманца хилар ваджиб долуш, ца хилча ца долуш. Хьекъал хьукманца хила йиш йоцуш, невозможный долуш долу хӀума. Хьекъал хьукманца хила, ца хила тарло-кх. Вот и вай йийцина йолуш йолу и Вашингтон юй. Хила, ца хила тарлуш, мумкин долчарех ду-кх. Хьекъало и хилар обязательно ду бохий? Ца боху. И санна йолуш йолу, и Москва санна йолуш йолу столица цхьана кхечанхьа хилар обязательно дуй? Дац. Невозможно дуй? Дац. Муьлханиг дуьсу тӀаккха вай? Допустимо. Хила, ца хила тарло-кх. Вот и кхо хьукм дуй? ТӀаккха ваххабисташна и девзаш далахьара, эвлаяийн караматашна инкарлонаш йийр яцара цара. У, сказкаш ю, легенда ю, пуьчаш бу олий хӀума олу-кх цара. Делан къудратах, Делан ницкъах уьш нийса дезаш бац. Делан къудрат боху хӀун ду ца хаьа царна, хьекъал хьукм, Ӏадат хьукм, и хӀун ду ца хаьа царна. Кхийтирий вай? ТӀаккха هي муӀжизат шу ду, أمور خارقة للعادة. Ӏадатехь долуш долу хьукм дохош дерг ду иза. Обычный, привычный явлениеш дохош дерг ду иза. يجريها الله تعالى. يجريها الله تعالى. Делан фиӀл ду иза. АллахӀ Дала гучудоккхуш. АллахӀ Дала лелуьйтуш, على يد, оцуьнан керахула, мила вара аьлча, مدعي النبوة, ша пайхамар ву аьлла, хьакхайкхина волуш волчу стаг вуй, цуьнан керахула АллахӀ Дала гучуйоккхуш. مدعي النبوة, то есть он заявляет, что я пророк. Нагахь санна пайхамар ву ша ца бохуш, вилаят, Делан гергара хилар боху маьӀненгахь. Делан гергарчу стаг, пайхамар а воцуш, пайхамар ву ша аьлла кхайкхош воцучо. И дика Делан лай вуй, цуьнан керахула АллахӀ Дала лелийча, АллахӀ Дала гучудоккхуш дерг а цуьнах олу карамат олу. Шинний хьолехь, пайхамар керахула хьан гучудоккхуш дерг, эвлаяъ керахула хьан гучудоккхуш дерг АллахӀ Дала, иза Дела боху бу-кх иза. ХӀун боху цо? يجريها الله боху цо, АллахӀ Дала лелийча, АллахӀ Дала гучудоккхуш. То есть муӀжизат, Делан пайхамарера гучудолуш хила долуш долу муӀжизат, необычное явление, иза а Делан болх бу. Эвлаяъ керахула гучудолуш дерриг а и бахьана ду, иза а Делан болх бу-кх. А Дала шен беш болу болх муха беш бу? Шен къудратца, шен ницкъаца Дала гучудоккхуш ду-кх. То есть эвлаяашкахула Дала гучудоккхуш дерг, иза Дала доккхуш ду иза. ХӀара пайхамар а, вели а бахьана бен ма даций, эцу меттехь дерриг. تصديقا له في دعواه, АллахӀ Дала лелуьйтуш ду и бакъвархьама, له, оцу шен пайхамаралла хьакхайкхош волчунна, في دعواه, цо деш долчу кхайкхарехь, цо деш долчу заявленехь, صدق عبدي فيما, тӀаккха, يبلغ عني, соьгара кху хьакхайкхош долуш долчу хӀумангахьа, хӀара сан пайхамар бакъ ву шуна аьлла цо, оцу муӀжизато, муӀжизат словами хьааьлча муха хир дара Делера? Иштта маьӀна догӀу иза цуьнан Ӏалашо ю оцу муӀжизатан. ومعجزاته صلى الله عليه وسلم كثيرة, пайхамаран муӀжизаташ дукха ду шуна. أعظمها, цара уггар сийлахь дерриг а, القرآن العظيم, сийлахь долуш долу Къуръан ду. Къематде даллалц цу чуьра Ӏаламате тамашийна хӀумаш, хаза маьӀнаш, говзаллаш гуча а юьйлуш, Ӏилманаш гуча а дуьйлуш. ومنها, оцу муӀжизатех, الإسراء والمعراج ду. ТӀаккха Маккара Байтул-Мукъаддасе хьавалавар, тӀаккха ворхӀ стигала а хадийна, Сидратул-Мунтахьа а хадийна, Делан стигала Ӏаламах уггар сийлахь йолуш йолчу меттехь Делаца къамел а дина. ТӀаккха АллахӀ Дела цигахь ву боху маьӀна дац, АллахӀ Делан меттиг занимать деш хила йиш йолуш вац цхьанне кепара. ТӀаккха и муӀжизат ду-кх иза. وانشقاق القمر, бутт бекъабалар, اقتربت الساعة وانشق القمر, Дала Къуръан чохь бутт бекъабелла аьлла вайна гуш хьа ма-аллара. ونبع الماء من بين أصابعه, пӀелгаш юккъера Делан элчан хи вахьа доладалар, уггар дезох долу хи ду аьлла, пайхамар дегӀах хи арадаьллан дела. صلى الله عليه وسلم. وتكلم الحيوان, хьайбанаш къамел дар, والجماد, чохь са доцуш йолчу хӀумано къамел дар. ТӀаккха иштта дуккха а ду кхин пайхамаран муӀжизаташ. صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха хӀокху тӀехь Дала мукъ лахь хӀара дарс сацор ду вай. والحمد لله رب العالمين.